Allah. Molinaja tut sa tire šuže anavencar, te kere amen taro iskrena, te kere amen taro bogobojazliva, te kere amen šukar vernike, bizo nisavo korist te ovel amen. Amaro korist, amaro zadovolstvo tano keda tu injan amencar zadovolno. Dozvolin akava dini te prenesina le agjaar te sar tu so mangea te prenesina le, a na sar amen so mangaja te prenesina le. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat hem selami upro amaro manglo pejgamberi, upro amaro manglo habibi, upro amaro manglo Resuli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dikhindoj o komentare taro irati, adava so pišingen mange, osetinava deka o murša mangena so pobut hem pobut te haljoven informacija taro hori. A pakjava deka o kalbi e phenengoro hari stiginela pe da, ali jekh nasihati mandar ma daran. Akala tabijatija, kola so isi tumen ki dunjaja, ljubomora, omraza, inati, našalgjovena panda ko stupko keda ka khuven ko dženeti, nane te ovel tumen akala tabijatija. Ka oven vesela, radosna, hem inen ko dženeti. Asajbe isi, a rojbe, inati, našalgjovela. Sa so vakergjam, avdive produžinaja te kera, ili pa te družina amen e horiencar. O Allahi subhanehu ve teala vakeri ko Kur'ani uvek, ki suretu Bekare, ko avera da ajete vakerela: Amen ka ženina tumen čistone džuvlencar. O komentatorja phravindoj akava lafi čistone džuvlencar mislinela pe ko džuvlja kola ka oven ko dženeti. Kola i tane čista taro hajz, nifas, mesečno ciklus, nane. Čista tane tari mokrakja. Čista tane tari tikni bari nužda. Pa duri da pljuvačka, čhungar nane te ovel len. Hem adalese da o Allahi subhanehu ve teala spominela čista džuvlja. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri ko dženeti. Isi, vakeri, jekh than kote ka kheden pe, vakeri, o hurije. Keda ka kheden pe o hurije, ka počminen, vakeri, te falinen pe, ka počminen, vakeri, šuže glasoja te keren lafi. Ama esavko glaso, esavki boja taro glaso nane zabeležime ki dunjaja. Znači, nežno glasosere hem šuže bojakere ka oven o hurije. Hem lengoro keriba lafi, lengoro faliba, pošto isi len tabijati ola te falinen pe, ka ovel uvek, sar so spomningjam le ko prethodno da, keda ka vakeren: Amen injam, vakeri, nežna. Amen nikogaš nane te ova gruba. Amen injam, vakeri, zadovolno. Hem nikad nane te ova, vakeri, holjame. Blago e adalenge so ka aven, vakeri, amende, a blago hem amenge da so ka ova, vakeri, olencar, ili ka ova olengere, potačno. Keda šungja i Ajša, radijallahu anhuma, taro akala lafija deka o hurije falinena pe ko akava khediba olengoro, obratinela pe Ajša hem vakerela: A džanena li so ka vakeren, vakeri, o dunjalučka džuvlja, so ka oven ko dženeti, keda ka šunen, vakeri, sar o hurije falinena pe? O dunjalučka džuvlja Ka obratinen pe hurijenge hem ka vakeren. Znači, natprevarinena pe akana. Amen ki dunjaja klanijam namazi, a tumen nane tumen namazi. Amen ki dunjaja postingjam, a tumen, vakeri, nane tumen post. Amen ki dunjaja dingjam, vakeri, sadaka. Tumen na dingjan, vakeri, sadaka. Pa duri, vakeri Aiša, ka falinen pe abdesea. Amen ki dunjaja leljam abdesi, a tumen na lelen abdesi. Em ko akava način, o dunjalučka romnja ka pobedinen, vakeri, e hurijen, vakeri, ko faliba. La havle ve la kuvvete illa billah. Kova mudrost amare dunjalučke romnjengere. Sigurno postavingen tumenge neso puti pučiba: ko dženeti, koj tane pošukar? O hurije, ko Allahi subhanehu ve teala so bikingja amenge, ili pa amare romnja, kola ka khuven amenca ko dženeti? Koj tane, vakeri, pošukar? Keda postavingja pe akava pučiba maškar ulema, ine len različito odgovoriba. Jekh delo taro ulema vakerena, o Resuli alejhi selam ki jekh dženaza, vakeri, keda ispratingja pe, molingja Allahe subhanehu ve teala e dovaja: Allah, zamenin lesere familija pošuže familijaja, kova so ine le ki dunjaja, em zamenin lesere romnja pošuže romnjaja, so ine le ki dunjaja. Delo taro ulema vakerena deka o hurije tane but pošukar taro dunjalučka romnja. Međutim, o Hasan el Basri dela amen jekh aver vidik, jekh aver perspektiva. Pa ka vakerel, na, vakeri, o dunjalučka romnja tane but pošukar, vakeri, za 70.000 puti. Za 70.000 puti pošukar tane, vakeri, taro hurije. Sose? So i lesoro argumenti? Ka vakeri deka o hurije tane stvorime taro dženeti, em ola živinena ko dženeti. Ama ola nane len slobodna volja, nane len. Za te razlikujnen o šukar te o lošno. Dodeka o dunjalučka romnja, ola ki dunjaja živinena, isi len tabijati, ko Allahi dingja len slobodna volja, te birinen maškaro šukar te o lošno. Em o dunjalučka romnja so ka oven ko dženeti, ola boringe pe imaneja, snagaja, takataja, vremeja, boringe pe te ciden pe sar o bilačhopa, te lelen o šukaripa, za da te dobinen o zadovoljstvo taro Allahi subhanehu ve teala. Em adalese, o dunjalučka džuvlja tane but pošukar za 70.000 puti taro hurije. Džanava deka nekase ka ol čudno akava, međutim o komentatorja agjaar te prenesingja amenge adava. Em ako razmislinaja da agjaar te čačutnestan adava agjaar te. Deka e džuvljake tano nudime sa ki dunjaja. Em šaj te lel sa so mangel te kerel, ama tari Allahesiro na kergja. A tari pe romesiro na kergja. Em adalese lakiri deredža tani isto pobari, sar so vakerela o Hasan el Basri, 70.000 puti tani pošukar tari hurija. Sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, međutim, me ki jekh taro komentatorja, taro akava samo to postavuvanje na prašanje, te ovel amen da informacija. Kaj opstaninena o hurije? Kaj živinena o hurije? Ko dženeti. Kova dženeti? Ka vakeri o Resuli alejhi selam, ola živinena ko dženeti palo anav Adn. Adava tano dženeti kote tane bare khera, bare dvorcija. Adava tano dženeti kote o cigle tane zlato, srebro, maškar lende i čik tano miski tano adava. Nane čik, nego miski. I phufi tano sar parno varo taro miski. Em ko adava than vakeri, živinena vakeri o o hurije. O Omeri, radijallahu anh, ikljola ki hutba ko mimberi, em vakerela: A džanena li tumen soj tano adava dženetu Adn? Ka vakerel manušalen: O dženetu Adn. Adava tano dženeti kote o dvorcija tane olengere ogromna bare. Ogromna bare dvorcija tane adala, vakeri. Pazin akana. Ale tane dvorcija ko dženeti kote isi len 10.000 udara isi le. La havle ve la kuvvete illa billah. Dvorco kote isi le 10.000 udara. A ko svako udar isi 25.000 hurije. A oleste khuvena samo pejgamberija, šehidija, em sidikija, iskrena vernikija. Em akava tano argumenti, deka hurije tane ko dženetun Adn, ko najučo, kote isi dvorcija, isi khera lejna, em ate, znači, opstaninena o hurija. Postavinela pe jekh interesno pučiba, kova sigurno neso puti postavingjen le tumenge, me adava mangava te spodelinav le akana. Dali Hava tani pošuži taro hurije? Me spomeningjam ko prethodno dersi deka i Hava tani, deka i hurije tane šuže. Međutim, so ovela e Havaja? Dali Hava tani šuži? Amari daj. I romni taro Ademi alejhi selam, pazin akana. Keda o Allahi subhanehu ve teala stvorinela e Ademe, neli, taro lesoro levo rebro, stvorinela, vakeri, Hava. Živinena, vakeri, ko dženeti. O Allahi subhanehu ve teala e Havake, pazinen. O Allahi subhanehu ve teala e Havake dela šužipa taro eftavare džuvlja. Koja, vakeri, svetinela sar i mesečina maškaro hurije, znači i mesečina svetinela maškaro zvezde. Agjaar da i Hava svetinela maškaro hurije. La havle ve la kuvvete illa billah. Keda stvorinela e Hava, em keda dela la esavko šužipa taro eftavare džuvlja, koja svetinela sar i mesečina maškaro zvezde, to jest svetinela više taro hurije, keda osvestinela pe, keda uštel taro sojbe o Ademi, mangela te astarel e Hava. Jekh predaja vakerela, na sminea te astarel e Hava, sa dodeka na dea lakoro mehari. A soj lakoro mehari? Jekh predaja vakerela te ane 10 salavatija upro Muhammed. Jekh predaja vakerela te ane trin salavate upro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, em te sikavel o dini. A jekh predaja vakerela te ane 10 salavate upro Muhammed alejhi selam. Em zabeležinela pe deka o Ademi alejhi selam pred te astarel e Hava, moranel te vakerel 10 puti Allahumme salli ala sejjidina Muhammed. Em adava ine o mehari. Em ne slučajno nese komentatorja vakerena keda o Allahi subhanehu ve teala ka ženinel e dženetlijen e hurijencar, o mehari tano lengoro te ane salavati upro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. La havle ve la kuvvete illa billah. Sepak o Allahi najšukar džanela, međutim, komentatorja taro Kur'ani, taro hadisija, prenesinena amenge akala informacija. Jekh dive o nebesija falinena pe e phuvjake. Po nebo ka vakerel: Mande tano, vakeri, o džennet. Mande tane, vakeri, o hurije. E mande tane, vakeri, dženetesere terne mladičija. A i phuv, i phuv ka obratinel pe nebose em ka vakerel: Oja. Ali mande tane, vakeri, o verovesnike, o pejgamberi, em upro mande tane, vakeri, o evlija, o pobožna manuša. La havle ve la kuvvete illa billah. Postavinela pe jekh interesno pučiba, isi amen pana hari vreme, mangava te iskoristinav nekobor. Eke. segmentija taro adava, o vernikija, o hurije. Prenesela o Imran bin Husein, te Ebu Hurejra radijallahu anhu, deka pučle pejgambere sallallahu alejhi ve sellem, bašo jekh ajeti keda spomnela pe em šuže dvorja ili divna, prekrasna dvorja, tari suretu Teuba kerela pe lafi, 72-to ajeti. O Resuli alejhi selam vakergja: Adala i tane dvorcija ko dženeti, ama taro biserja kerde. Ko adala dvorcija isi 70 odaje taro rubini. Ki svako odaja isi 70 sobe, pazin akana. Ki svako soba isi, vakeri, efta ležalke, efta kreveti. A ki svako ležalka, ki svako kreveti isi posteline ko različita vrste, različita boje. Akana tano interesno. Ki svako postelina isi 70 hurije. Ki svako postelja, ko svako kreveti, isi 70 hurije. Ki svako soba isi 70 sofre. Pazin akana. Ki svako soba isi plus 70 sofre, a ki svako sofra isi 70 vrste različito hrana. Em o Allahi subhanehu ve teala ki svako soba čhivela 70 sluge em plus sluginke. Muken sa adava. O Allahi subhanehu ve teala ka del e vernikose snaga, sposobnost, sa akava te hal, te pijel, te sovel jekhe dives. Džanava, pakjava deka šungjola sar fantazija, ali o dženeti i fantazija. Ka povtorina. O Ebu Hurejra džala ko Resuli alejhi selam, em pučela le bašo jekh kuransko ajeti, tari suretu Teuba, 72-to. Em adala tane divna dvorija, adala tane prekrasna dvorija. Em so mangela o Allahi te vakerel, pučela e Resuli alejhi selam. Em o Resuli alejhi selam ka vakerel: Adava i tano dvorco ko dženeti, taro biseri kerdo. Ko adava dvorco isi, vakeri, 70 odaje taro rubinija. Ki svako odaja isi 70 sobe. Ki svako soba isi 70, da, 70 ležalke isi. 70 krevetija, 70 ležalke. Ki svako ležalka isi postelina ko različita boje. Ki svako postelina isi 70 hurije. La havle ve la kuvvete. A ki svako soba isi 70 sofre, ki svako sofre isi 70 vrste različito hrana. Ki svako soba da isi 70 sluge em sluginke. Em o Allah e jekhe vernikose ka del sposobnost, takati, snaga, sa akava te hal, te pijel, te sovel olenca jekhe dives. Nekoj ka pučel: Pa sar i akana vozmožno sa akava? Sar i vozmožno akava? Pa akava i tano takati. Zar o murš ka ovel le odoborka baro takati ko dženeti? Oja. Zabeležinela pe predaja deka o murš ko dženeti ka ovel le takati, ki jekh predaja vakerela 70 muršenge, a ki aver predaja vakerela 100 muršengoro takati ka ovel le jekh verniko ko dženeti. Džanena, makar mangava te izbeginav, međutim, eke, ko kratka, makar isi olestar poviše te kerel pe lafi, međutim, džanava deka sledinena em poterni generacija, em pophuri generacija, međutim, eke, hari taro strane, ka objasnina nesave bukja. Keda i hurije ka dikhel pe rome ko dženeti, ka vakerel: Vallahi, hava sovel ko Allahi, na dikhlum pošuže murše tutar. Em svako hurije koja ka ovel le rom, ka hal sovel ko Allahi, ka vakerel: Vallahi, hava sovel ko Allahi, na dikhlum pošuže murše tutar. Sose ola tane ograničime, ola na dikhena, pumaro šero na vazdela. Oj tani nasočime samo pire romese, em olake tano ov najšužo, aver nane. Keda kergjum lafi taro 7100 manuša, murša ka ovel snaga, em adava tano čačutnes. O Ibn Abbas. O Ibn Abbas vakerela: Jekh bajramluko. Hajde, amen ova upotrebinaja le ki dunja bajramluko, keda o rom sovela e romnjaja, neli, ova vikinaja le bajramluko, eke maškar amende. O dženetlija, o murš keda ka sovel e hurjaja, adava lengoro bajramluko nane te trajnel 5, 10 minutija, na, nego adava lengoro bajramluko ka trajnel 70 berš. La havle ve la kuvvete illa billah. 70 berš ka trajnel adava bajramluko olengoro. Nane te našalel sila, nane te ovel nemarlivo, nane te našalel pe volja, nego naprotiv, 70 berš lengoro bajramluko ka trajnel ko asajbe, ka trajnel ko uživajne, ko merako. 70 berš. Dunjalučko so tano 5, 10, 15 minutija. Znači, ko adari, ko dženeti tano 70 berš. Keda ka cidel pe o rom tari hurija, i hurija povtorno ovela nevino, em povtorno ovela čhaj. Isi but informacije, međutim džanava deka pratinena poterne, pophure, čhavore pratinena o nasihatija, agjaar da eke samo jekh tikni informacija, makar palo taro akava isi poviše te kerel pe lafi, međutim sepak mora te ograničina amen ko nesave teme, te šaj eke te ovel akala nasihatija, inšallah, sabenenge dostupna. Ki prilika o Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, pučela pe sahaben: Mangena li o dženeti, raspoložime li inen bašo dženeti? Ola ka vakeren: O ja Resulullah, sar na? Em ov počnela te objasnini lenge. Khera, dvorcija, lenja, thuda, avgin, hurije, sa počnela te objasnini lenge. I ola ka vakeren: Ja Resulullah, pa amen mangaja akava, amen injam raspoložime, amen adžaraja akava. So ka vakeri o Resuli alejhi selam? Vakeren samo inšallah. Ako Allahi mangla. Em adava tano isto miri dova da. Znači, uvek keda kerena dova bašo dženeti, ma bistren. Te vakeren: Ja Rab, de amen inšallah o dženeti. Ja Rab, inšallah zaslužingjam o dženeti. Allah, smiluin tu upro amende, em de amen inšallah o dženeti. Sar so vakergja da o Resuli alejhi selam, keda pučla pe sahaben, ali: Raspoložime li inen bašo dženeti? Sahabene vakergje: Oja, mangaja o dženeti. Mangaja te ova adari. So dingja len soveti? Vakeren samo inšallah. Oja, o teme tane bare, šuže tane o teme, međutim mora te ograničina amen. Molinava Allahe subhanehu ve teala lese na šunel amenca. Te kabulinel amaro dosutno oruče, amaro posti. Dova ko Allahi subhanehu ve teala, inšallah te ovel akija jekh taro rakja taro Lejletul Kadr. Molinava Allahe subhanehu ve teala te kerel amen stanovnikja taro dženet, em te oprostini amare gjunaja kola kera len svesno, nesvesno, javno ili tajno. Sa velja, sa kalbea. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.